Awímáyẹ̀hún aládé wúrà aládé ògo onítì àdáyébá ọba tí fọba jẹ ìjòyè tí rọ̀jòyè lóyè ọba ńlá ọba lórí ìtẹ́ ọba láíláí kábíyèsí Awímáyẹ̀hún ọba mímọ́ mo rá bàbá mo mọ́pẹ́ mi tọ̀ ọ́ wá o ọpẹ́ la kúkú fi ń gba oore lọ́wọ́ Adániwáyé ọpẹ́ la fi ń ṣètùtù fọ́ba tí kò padà lẹ́yìn ẹni adúró gbọ̀ngbọ̀n lẹ́yìn aṣòótọ́ ọba tí gbaláìlára ọ̀rẹ́ àtàtà tí ṣọ̀rẹ́ ẹni tí ò lẹ́nìkan abiyamọ tòótọ́ bàbá ọmọ irú ọlọ́run yìí lèmi ò rí rí irú Jésù yìí lèmi ò rí níbì kankan ọkọ opó bàbá aláìní bàbá Adániwáyé fohùn gbogbo dání lọ́lá ọ̀rẹ́ ìjìnlẹ̀ tí kì í padà lẹ́yìn ẹni ọ̀rẹ́ ìjìnlẹ̀ tí kì í dànìyàn onímájẹ̀mú òdodo ọba tí kì í padà lẹ́yìn ènìyàn ọlọ́lá jùlọ èmi mọ rírì rẹ ọba mímọ́ èmi mọ títóbi rẹ alágbára ọba tí kì í ṣìrégún ọba tí kì í padà lẹ́yìn ẹni mo dúpẹ́ o onínú mímọ́ aláyà funfun ọlọ́rọ̀ tòótọ́ abiyamọ bọ̀já gbọ̀rọ̀gbọ̀rọ̀ onínúure àwa dúpẹ́ orí àná adúpẹ́ orí òní adúpẹ́ orí ọ̀la àtúndúpẹ́ oore tó sì máa ṣe nígbà gbogbo olóore ńlá àbíṣoore kọlọ̀bọ̀.